hari ini cerah, jadi situasinya sangat mendukung dan pesona di sini. Oke, langsung lihat keseruan mancing. Mudah-mudahan hari ini mendapatkan strike, mendapatkan tangkapan ikan.
sampai di sini dulu mancing hari ini. Mudah-mudahan memberikan suatu manfaat bagi para pemancing yang ingin memancing di sini. Spotnya sangat enak dan nyaman. Ikannya juga lumayan lah, ada tarikan, nggak terlalu bete di sini. Mungkin bagi para yang ingin berkunjung di sini untuk sekedar liburan atau nongkrong, ini sangat cocok untuk botram bersama keluarga. Mohon dukungan dengan subscribe channel ini, like and comment. Terima kasih, sampai jumpa di lain waktu. Salam satu hobi.